Las ma joonistan. Siin loos on nüüd näite korra nooti, et siin loos on A1 ja A2. Ja nüüd A1 ja A2 ma mängisin saadet niimoodi. Kui akordi märk oli, eks näiteks B-stuur. Ja siis kogu aeg see takti lõpp nagu seisis või see rütm nagu lõpus seisis. Ja mida ma siin mängisin? Ma mängisin nüüd siin neid akorde, mis seal ka kirjas on, näiteks B-stuur. Aga ma mängisin ka akordipöördeid. Näiteks selle koha peal on F-tuur kirjas, aga ma mängisin F-tuuri kvartsest akord pööret. Ja tegelikult ma võin mängida ükstapuha millist F-tuuri pööret, et kõik nad on sobivad. Et mida paremini sa oskad neid läbi näha, seda vabam valik sul on, et millist pööret sa kasutad. Et süva mängin jällegi B-stuur seda sekstakord pööret. Et selles kogu see saate point praegu ongi. Ja sa võid täpselt sellised pöörded valida akordidest, nagu sa hetkel leiad. Näiteks C-moll, kuulmustame 7 ära, seda ei ole seal vaja. G-moll, mängin jälle üks pööret. Ja nüüd tegelikult see viimane lugu, mis sa mängisid, Arbuuside laul, oli ka F-tuuris, et need palid akordid on sul juba tuttavad. F-tuur, mängis niimoodi, eks, G-moll, niimoodi. Ja nüüd, kui selle loo B-osa tuleb, siis refrään. Siin on õnnes natukene vähem akorde taktis, et siin on üks akord ja üks takt. Ja nüüd sa võid seda saadet mängida võibolla natuke tihedamalt, et siis on nagu A ja B-osa vahel on selline väike erinevus.